E reunion publico ayera den Parlamento no a termina. Fraccion di MEP a pidi pa yama e reunion, pero durante e discusion e tres fraccionnan a uni den pidi gobierno pa para tur cos un rato y exigi di directiva di hospital cu pa conduci un investigacion rigoroso riba con cosnan a sosode. Gobierno a duna di conoce cu su cabes ta mester lora cu esey lo mester sosode tambe. E diskushon tin di aber ku e salanan di operashon den hospital. Na un promé instante a pensa ku lo no mester a renobá nan pasobra apenas a kaba ku e trabounan di renobashon. Awor, despues di algun aña, ta resultá ku mester hasié tòg. Pero Parlamento no ta mira e situashon asina trankil, pasobra obviamente tin hende a faya aki. A bin un peticion di mi mesun fraccion, na modo di bisa di fraccion di avp, cu a manda mi bek den sentido cu nos no a termina e OV, el a worde posponi. Y mai un opdracht cu a bin fe full parlamento, dus no solamente oposicion, pero el a bin eigenlijk di e fraccion di avp y cu sosten di oposicion pa nos bay buta presion riba e Raad van Toezicht vooral. Pa buta preshon riba e Raad van Bestuur pa duna un op papier, zwart-wit, kon por ta posibel ku nos por hasi un un ya un mal kalkulashon. Mi ta kere ami sabi ta purba wak tok positivo, mi mi no por mahina mi ku tin un maldat su tras, pero si tin un maldat su tras nos nos ke sa tambe. Paso kon bai bin mi ta kere si di komienso ba ripará ku e OK no tabata bon. I bahin ke den e negoshashonnan probablemente lo bai ku un preis mas rasonabel i ku hopi ménos dol di kabes ku bo tin awoki. E suma mester por keda den loke a presupuestá na un prinsipio, esta dies miyon dòler. E hecho ku ta sinti un pushamentu den un direkshon spesífiko no ta zona transparente. Tabata tin reservá kaba pa e E uitbreiding di OK i foral e CSA ta tin un reserva di 3.5 miyon dòler. Dus parti di e plaka ku nos tin mester ta e kaba, pero falta un tiki mas, òf tiki mas, basta mas, pasobra nos papiando di miyones, no ta tiki plaka. Pero mi mester wak esei riba papel tambe ku bèrdat e ta bai keda den e plaka ku nos ta proponi. Nos ta Buscando tambe e aviso legal den con bo ta bay financia, dus bo por alarga e añanan cu bo ta paga huur na Soga, esey ta un opcion, pero tin un di dos opcion, mi no ta bay dialoga riba dje ainda paso mi no sa mes si e ta haalbaar, anto ora mi tin tur dos e opcionnan riba papel cu tur su avisonan legal y cu tur e proposicionnan cu tin y e miho proposicion bin afo plus cu e begroting, Mi ta bai Parlamento atrobe, dus mi ta calcula cu den cuatro siman Dios duna cu tur bai bon, den cuatro siman lo mi por bai Parlamento atrobe cu tur e datonan aki. No zozeer cu den e alargamento den pagamento di huur pa ley lo mi mester di Parlamento, pero mi ta haya ta hopi bon pa tin e claridad pa Parlamento con bai bin, nan ta bos di pueblo. Bo mester duna nan e respet y ta bon pa hacié pasobra bo ta evita hopi polemica polemica politica tambe. E nivel di responsabilidad mester keda halto. Esei awor ta e presion cu Parlamento tin riba gobierno. No por ta asina cu ta haci un fout chikito cu ta costa dies miyon dollar pa cual un hende mester carga e responsabilidad. Den dos siman mester por haña un raport final di kiko a sosodé den e asuntu aki i si ta hustifiká pa renobá i amplia salanan di operashon tòg i dikon ku un kompania spesífiko. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Kanal 15. Minister Alex Schwengle ta sali e fin di siman aki pa Panama pa un reunion di paho. Sin embargo, awe den oranan di mainta e mandatario a tuma un desishon drástiko di manda tur su empleadonan den su ministerio kas debí ku na lèkmentu di informashon. Otro siman e lo tuma un desishon kon lo sigui i ken lo sigui kuné den su ofisina. Parse ku e mandatario ta masha disgustá ku e forma kon ta atendiendo ku informashonnan konfidensial eiden.